Пӱӱн піс тимнепчебіс, талғаннаң конфет итчебіс. Піске кирек варёный сгущёнка, пызырылған сӱт татлығ. Сгущёнка пістің азыл парды, піс аны салчабыс улуғ аяхха. Прай салыбызарға кирек. Амды пістің хайылдыр парған хайах. 100 грамм, піс аны пеерӧк салчабыс. Ам пу нимені прай пулғабызарға кирек. Пызырылған сгущёнканы хайахтаң прай пулғапчабыс піди. Хол теербеннең иділген талған. Піс аны алдың алып алчабыс. Прай салыбызарға. Піди салыбызып, піс аны ӱр-ӱр пулғапчабыс, прай пірік парзын. Че, прай пулғал парды. Ам прай пулғал парған соонаң пістің мына мындағ суғ турчаң, пус итчең нимезер, так, пу піске кирек чоғыл. Піс аны кічіг сомнахтаң пеер піди салып, хайди тирге, тӧрткіл мындағ конфеттер пол парар пістің. Мына піди піс толдыр салдыбыс пу суғ турҷаң ма алай пасха ниме турҷаң нимеге талғаннарны толдыр салдыбыс. Піди толдыр салғаннаң соонаң піске кирек ол пу нимелерні табахха, улуғ табахха хахтабызарға. Ам піди прай хахтабысханда, мына мындағ формалар пістің киліс парды. Мыны ідӧк прай хахтапчабыс андар. Паза пасхазы чарир. Олаңай тоғлах, тоғлах тидірге чарир піди. Тоғлахха піди. Че, ам пістің талған тимде, піс тоғлах идібіскебіс ортазына. Ам мыны халдып, холодильниксар турғызып, торт саларға.